Renungan Harian HKBP Sabtu 25 April 2020. Unang egois dohot mangalului asangapon na rumar. Tur puk sodarion Filipi bintu 2 ayat 3. Unang ma mardikardikan manang marhasangapon na rumar. Alai sian turuk ni rohamuna bema rajumi hamu dengan muna sumurung sian diri muna. Unang egois dohot mangalului hasangapon na rumar. Molo masuk kita tu sada punguan manang komunitas na perjolo jalana lumikot ima ikon olo hita haruar sian ego tabe mementingkan diri sendiri. Ikon boy dohita saur dot tumisi dohot visi ni persoalan ni komunikasi kepentingan ni hadirion ikon tadi kona holan alani hasadaon ni saluhut anggota ni persoalan onma na disulikiti jela diharapon di tengah-tengah ni persoalan di Huria Filipi. Si habiaran do mara perbuat-bolatan di Huria Filipi. Mono saluhut na nasida holan memikiri narikot di diri naganuk. Jala mono say mangulului hasangapon na rumar nasida di tengah-tengah ni pemuani. Ubahini do Rosi Paulus pasahatan podana sian hata ni dibata asa anggit nasida ruas ni huriai maja moton asa daun ni roha. Jaladang adong na marsakap mangalului hasangapon na rumar. Na boy masado adong kemungkinan na di bagasan aka halak na di punguan adong be halubian na umalo umora jumago dohot aka halubian na asigu. Sasitong na saluhut na haboyoni ikon pakion na sidama laho pahibakon punguan puhut majamoton hasadaon ni punguan dang adong motif manang nani oja ni naholan makarikoton tu diri. Molo adong sian tonga-tonga nasida mangalului hasurungan na rumar dohot narikot tu diri na sendiri boy do madabu nasida tu kijang ni roha. Dihita saluhut na onma nanayang ikon pamanatota di bagasan parsarota manang di punguan. Buha tutu hea dope hita mangalului hasurungan rumar manang asa dipuji halak kita di punguata adong nata igil sian pembahenata nadenggan di punguane. Saluhutna marisuang doi di tonga-tonga ni persoaran nina persea. Tiba ini do asa unang marisuang rap mas saluhutna pauli-ulihon punguanabe. Marsiado patupahon nadenggan holan asa terpuji jala marsangap di bata di tonga-tonga ni persoaran dot di ngolutabe. Amin. Sian buku si jahawan si kenuk ari di HKBP buku pajonok hamuma tu debata.